yang keluar. Pasti doa Dilulukan golas di doa akan dilulukan mau lihat golas di doa mari nolongi Tuhan dia mau lihat golas di doa mari nolongi Tuhan dia Buat masalah ya. Buat masalah ya. Kan ada lebih lagi. Yang kepengen hari itu besok dah usia hari Minggu hari Sabtu nunggu ya. Ya. Mari nolongi Tuhan dia. Buat masalah ya. Buat masalah minggu dulu belum minum mana sonar keter katanya. Tapi yang kepengen hari itu besok katanya. Kan gue pedang main de. Dah usia hari Minggu hari Sabtu nunggu itu bahasa nomor ya. Minggu dulu belum minum mana Si satu ci lo si kan gue pedang main de. Dicoba itu bahasa nomor yang udah hidupnya RD siram tai ayam itu deh air yang nember cucian nanduk tadi itu bikin aku cucian dulu maksudnya tengah bersama namanya ini kan ada yang udah hidupnya RD siram tai ayam itu deh air yang nember cucian nanduk tadi itu bikin aku cucian dulu Tapi kalau hidup kan otomatis ya nggak ada mati juga dia tadi. nggak maksudnya nggak ada apa-apa setting lagi dia otomatis hidupnya dari layar. Ini kita masuk lagi dari sana.
perlindunganku. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat penghibur yang teduh. Tuhanlah perlindunganku, di goncang semesta. Tuhanlah perlindunganku. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat penghibur yang teduh. Yang gobe alay. Kali hidup ya hari mulai ke suara. Oh, Bicara sama aku gimana itu? Sekretaris Ketinting. sedikit lebih halal kurang tadi. Hidup ya hari mulai ke suara. Bicara sama aku. Sedikit lebih halal kurang tadi. Tes. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, Kurang udah cara meneng. worthy is Mana your yang kamu sadar? Harus Kali. Sadar, kali. Oh, inilah sudah. Inilah masukan. rising again. You're my only love. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you will become. You are my only love. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Yang gobe. Ibu ngarung ibu apa? Yang gobe.
Ini kenapa tak ada tanda merahnya ini, Kak? Mam? Kan? Masuk tuh sih. Gabinian, sekolah kan? Ini kenapa tak ada tanda merahnya? Buru ini, sorak Kak? Mam? Kan? Jadi masuk ke suara kursi. No, masuk tuh sih. Gabinian, Nampak ada merah. Buru sorak kursi gimana? Jadi masuk ke suara kursi. Cik. No. Nampak ada merah. Tapuji matuhatta nabadiyai di bagasan minggutta sadarion dihita dohot akar ruas ni huriatta dinarap hita marminggu nuaing dang pe sian akka bagas tabi hita rak marsaur hita di bagasan sadarion alani i tapuji matuhatta maredde mahita sian bukwedde nomor 520 sada ayat sada dohot ayat 2. Sangabdi Jehovah nasun nimburi Tongkali horong nadang karasami Dilehon anak nana sasadai Malawasi tajol maporkosai Puji Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus
Dot warni todi parbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Sian sion situan ni hinadinggan marsinodang debata. Say naroro debata jaladang tagamon hohom ibana. Ais do didok Jehova. Usi honok kumatututku pinoparmunan waeng. Jala pasuk-pasukku tu pinopar musugut. Jehova do debata jala ibadah kita. Tabatun hamuma akka pelian pestai sahat rodi akka taddu ni akka langgatan haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus hudok kami mauliati tuhosian nasa rohanami ala di paujak ho huriam di tanoon jala ala dot kami di jauh hotusi sai suru matodim perbadia tu rohanami asa tung marhatopoton kami ho hangoluan nami asalam asalam lohot tu ho kami marhite-hite hapersiaw nasitong jala asodoktong halason kami pasangapon guarmu jala tarpuji rodi saliling nililingna. Amin. Maredehita. Tatangihon mapatin debata di minggu Trinitatis Sadarion ima patik perjulu dohot lapatanna songonon ma didok au do Jehova debatam ninna debatata dang jadi maraku au bahenonmu debatam dia do lapatan ni oddo ikon ubiar rohatta jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong ido sahakna atong rak mangido gogo mahita mangulahon na obat tupatik nai ale Tuhan debata sai bargugui mahami mangulahon na obat tupatik mi. Amin. Maredehita. Nagodang itu adoban ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata pargugona suatu dosan jala ama para siroha dang lomorohami dah hamatian di perdosa mulak manian parjahat itu madikod dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham alani i ubahin hubangido hami sai sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami sai sesa sudedo sanami
asa mangulu hami di bagasan asin roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mabaga-baga ni di mataringo Tuhan sesani dosata. Songo sitong namangulu au ninna Tuhan Jehova. Tung na solomoro rohak kumida hamatian ni parjahat. Na lomoro rohak kumida hamumulak ni parjahati tu banduk kedalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita sian bukit di nomor onwaras ya polisi ayat 1 ayat 2. Songoturku epistel di minggu tasadarion iman atar surat di Yesayas onom mamukasian ayat sada saha tu ayat welu songonon madidok disi di tahun hamamatin ni raja usia huida Tuhani hudul di atas habang sana tibbo jala namar mulia jala akarabu ni pakyanna manggohi bagas joro. Jongjong di atas suruhan sarafim akan amarhabung onom di dua makukubi uhinasida dua makukubi batnasida dua makabakon nasida jala marsijuan manasida songonon nabadia do Jehovah Sebaot gok hamuliaonna liat portibion. Jadi humutal ma'aka ujahan di tiang sian suara ni nama jo jalagok timus joroi dungi hudok ma marjea ma au nunga mago au aijol ma parbier naramudo au jala di tonga-tonga di bangso parbier naramun aho maringan ai nunga di hida aka mataku raja Jehovah Sebaot dungi habang masada sian akka suruan serabim madda hotun au jala di tanganna sada batu arang nagara nabi nuakna sian langgatan dohot gasip jadi di jama ma pamataku jala di dok idama odo nama jama bibir ni pamanganmu babua naung niusat utangmu jala naung hinukupan dosamu dungi hubegema suara ni Tuhani nama dok isero suruh honokku jala ise pardalan nami jala nikuma di sondo au suruma au ido yanggo sahatna
martua doa kana tumangihon hata ni debata jala naopiopsa. Amin. Mari deh kita sian bukit di nomor 700 ya ayat sada. Yesus mangasiya bibeli mandokua nanggale met-met-mean totondo napunaan Yesus Tuhanku Salmos rohaku bibel mandokua. Tahati dakon maha porsea tay songon nani hati dakon ni dong atas ha porsea di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosa na tumopalangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na seserei imana tinubuhon di si Maria na gabea sia di parbadia adorang suabubuhan ido tuhatta na tuhan bernit di panghuman di silatus na mate tarpazal lo ibana di hawa silang na tua tubanua torung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundur tu siamun di debata Jahoba amanaik pargoko na suatu dosani di simaibana pe mamulak sogo tu tanon manghumi halak na manguru dohot na mate au porsea di tot di porbadia jala rusa da huria na badia huria hato panalak Kristen akka na badia dohot di asesan di dosa dohot di hatai na madok mulak manguru sogo daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Shalom dihita salukna ruas ni huriatta. Selamat hari Minggu ma dihita. Jumolo matutu huriatta pasahaton. Selamat ulang tahun hari atutubu. Dot selamat ulang tahun pernikahan. Tua manami inanami nang yanakon nami na makalason dina sa mingguon. Jala totong mahita tutu magmulahon protokol kesehatan manang tu dia pihita. Ima memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauh kerumunan, mengurangi mobilitas, terlumobi tetap berdoa. Usaha matutu titing barita masa di minggu ta sadarion, naparjolo, guarni minggu ta sadarion, 20 Mei 2021, masuk mahita tu minggu Trinitatis. Merlapatan hasi tolu sadaun ni debata topik minggu ima disuruh debatado anakna jala di pasar hondo tondina bahasa Indonesia Allah mengutus putranya dan mengaruniakan rohnya pasato pilihat dohita ima tu ulaun kata regional remaja marningot di nama notong dope tutu namasa ima wabah virus corona COVID-19 dot marhute surat edaran na pinatupani pemerintah Kabupaten Toba dinalaho memutus rantai penyebaran COVID-19 alani di minggu sadarion rapatupa acara permingguan dopehita di Ganuk Bagastabe tertib acara mingguta di patupa huriatta do marhite sian grup WA ruas HKPP Sobosurung jala tapai uti hutma acara permingguan on marhite live streaming mulai pukul 10 WIB. Di pasar huriatta do tutu fotokopi teti acara tu Ganuk Bagastabe. Jala marpiliat tu dolo do hita. Jala tapasat marpiliatta
marhite situa lingkungan tabe. Na paduahon Minggu Naro. Di hari Minggu Naroon 6 Juni 2021 masuk mahita tu minggu perjolo dung Trinitatis. Topik di minggui ima unang mangaleai todi perbadia bahasa Indonesia jangan menghujat Roh Kudus. Di hari Mingguon nungga bebehita 4 upa per mingguon di gereja tahun songon nasomal. Jala nama dohoti dok nomor tugas di Minggu Naro. Di Minggu pagi masuk jam 7.30 1 jam sia ima remaja na poso parakeda inang situa boru saragi hari tahun amang situa saragi tim musik song leader amang situa te simajuntak jam sia 1 jam 10.30 ima nama doti permingguan wik tolu dot opat parakeda amang situa silain hari tahun perhalado wiktolu dot opat tim musik song leader amang situa sihotang amang situa simbolon. Di sesi patuluhon masuk jam 10 sara saat tunasirung nama dohoti per mingguon ima wiksara dot 2 parakeda amang situa siagian hari tahun perhalado wiksara dot 2 tim musik song leader amang situa ute simajutak amang situa manihuruk. Nah palimahon pertangyangan lingkungan di hari Kamis Naroon 3 Juni 2021 masodo pemaringanan di gereja tahun jala tapatu pama pertangyangan ini gabe pertangyangan keluarga di Ganu Bagas Tabe. Tertib acara boi tapara rohaon sian grup WA ruas HKBP Sobo Surung jala totong do di pasar Turiata fotokopi acara marhite perhalado jala tapasa matutu pilihatai marhite situa lingkungan tabe. Napaunopon nanaing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason marihot lubis anak niamata situa pe lubis nahinan tubuh ninata boru panjaitan sian huta Pangkalan Susu, Uriah HKBP Pangkalan Susu, Resort Teluk Aru, Distrik 20 Bijay Langkat. Dohot nanaing orwanna, Magdalena Natalia Sihaan, Bornyamata Tambatua Sihaan, Tubuninata Donna Boru Gurning, sian huta Bulboga Wik Opak Ni Huriatta, Uriah HKBP Sobo Surung, Resort Sobo Surung. Tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 5 Juni 2021 di HKBP Pangkalan Susu Resort Teluk Aru Distrik 20 Binjai Langkat masuk pukul 10 WIB. Saya di Pasu-Pasu jala di Ramoti de Batama Nasida di nanaing mamuka parsareponi gabe keluarga Lasniroha di Joloni keluarga Tarlumowima di adopan ni debata. B. Titing Parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason Rein Eka Sihaan anak niamata Arnold Sihaan nahinan Tubuni Nata Rusliana Boru Pardede sian huta Bulboha Sobo Surung Uriah HKBP Sobo Surung Resort Sobo Surung Wik Opak Ni Huriatta do nanaing orwanna Vivi Sri Martini Siregar Boru niamata Luhut Siregar Tubuni Nata Ramenta Sitinjak sian huta perluasan Nenggolan Uriah HKBP Nenggolan Resort Nenggolan. Tarpasu-pasu di hari Selasa tanggal 8 Juni 2021 di gereja HKBP Sobo Surung Resort Sobo Surung masuk pukul 10 WIB. Saya di Pasu-pasu jala di Ramoti de Batama Nasida di nanaing mamuka parsarepeuni asa gabe keluarga Lasniroha di Joloni keluarga Tarlumowima di adopan ni debata. Titing parhepengon Wima tabereng amanginang di fotokopi na di pasak ni Huriatta mularong na orang lobi panuraton nami partu titing parhepengoni Wima di patakas tuhami situa lingkungan utima tuatama mengaramoti hita saluhna.
Mari dehita sian bukit di nomor 710 ayat 122 laos disomma hita babungo pilihan. Mari dehuria. Tapasa daru hatta martangyang mahita. Di bagasan ludug dokot serep ni roh katukan roh kami marsoba tu bagas zorona pinarbadiamon. Di parminggu nami markite ede puji-pujian dokot tangiam. Dinalaho rap marsaur kami dokot hatam nabadiyai. Homa na makaramuti roka dokot pikiran nami. Surumato di perbadiai tukan songgop teroka nami gano marsada-sada. Asa terjalo kami hatam nabadiyai marurat marparbue di bagasan parnguluan nami si ganopari. Mangasahon Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Horas marihita saluhutna. Shalom. Hurian itu kata di parhalado ni huria HKBP sopo surung suang songoni ruas ni huria nama dohoti permingguan siang ibadah streaming. Hatani debata dihita di mingguta sadarion ima minggu trinitatis jenet huriat tado sian Johannes bidutolu pamukamai sian ayat 30 sada sahat rodi ayat 30 onom Johannes bidutolu mamukamai sian ayat 30 sada sahat rodi ayat 30 onom songonon ma didok tapayut iut ma di bagasan rohata. Narosian gijangido mangatasi saluhutna. Narosian tanoon ima sian tanoon. Jala akka nasian tanooddo dihatahon. Dihatidakkon narosian banua gijangido na niidana dohot na binegina. Gabedang adong namajakkon na hinatidakkon nai. Halak na majakon na hinatidakon nai ido sumahapon pabua parsitong debata. Ay nasinuro ni debata ido makatahon akahatan ni debata. Ay dang marpanuhatan ibana mga lehon todii. Nakolong dorohan ni amay dianaki naong dilehod do sa luhut tutangan na. Naong dapotan hanguluan na sa liling na do na makaporsyay anaki. Alay na sumanguluy anaki dang idaw ni hanguluan. Sa inamian do tahe rimas ni debata di ibana. Ido yanggo sahatna. Hurian itu kata damang dainang na niholongan di bagasan Kristus Yesus. Sering do tabege padokan nama dokon tak kenal maka tak sayang. Karena kenal maka sayang. Ungkapan naon manang padokan nasi songonon boido patuduhon
manang menunjukkan bagaimana sikap kita terhadap seseorang jika kita mengenal dia. Jika kita tahu bagaimana pribadi dan sifat dari orang yang kita kenal tersebut. Artinya dengan pengenalan yang benar tentu akan menentukan bagaimana sikap kita terhadap dia. Alani doa manginang odo tong molo taida di bagasan turpukon. Ternyata pengenalan yang demikian juga bukan hanya berlaku kepada teman kita sesama, tuaka dongata, aletong dosong dia pana deyota. Bagaimana kita memahami Tuhan Allah. Artinya kita diperhadapkan bahwa kita harus di dalam iman, manang mempercayai dan menyaksikan yang benar kepadanya. Artinya jika kita dipertanyakan atau diperhadapkan dengan sebuah pertanyaan, sejauh apakah kita mengenal Yesus? Artinya sejauh apakah kita mengenal Dia? Maka sejauh itu jugalah kita akan mengimani Dia. Urian itu kata sahalak teolog na Margoar William Barclay mandok songonon hira-hira songonon ma diterjemahkan bahasa Batak. Molo naing botoon mu barita nasitong dapat mahalak nasitong. Molo naing botoon mu barita taringot tusada keluarga dapat ton jala sukun ma anggota ni keluarga. Jala molo naing botoon mu taringot tusada huta dapat ton jala sukun songo dia do hutai. Jala na parpudi di dokon nasida. Molo naing taboto taringot tu surgo manang banua gijangi. Dapat ton jala sukun halak narosian surgoi asa ibana na mangajarhon tuhita taringot tu surgoi. Isemay amanginang ima na dipatorang di bagasan turpukon di hati dakon si Johannes padi di ma na di turpukon ima Yesus naro sian banua gijang. Pakit dia kanyon songonodo na dipatupan ni si Johannes taringot tu hadirion di Yesus. Taringot tu Yesus, kesaksian Yohanes tentang Yesus. Alani doa manginang disita ida dipatorang ibana do ise Yesus. Allah memang gak bisa ada nama sadihatiai. Mengapa justru Yohanes sampai melakukan hal yang demikian? Di patorang ibana hadirion di Yesus dihatiai adong sada persoalan, adong sada perselisian nisisean nisi Johannes padidi taringot tu Yesus, taringot padidion na pinatupan di Yesus dohot si Johannes. Oleh karena itu berbagai macam pertentangan mereka pertanyakan kepada Yohanes sehingga Yohanes memberikan kesaksian dipatudu si Yohanes ma panid dangionna taringot tu hadirion ni Yesus. Alani doa manginang mulo tapahiyut ada orang sosa tu ayat 30 sadaon takas tu taide di ayat 22 diberitahon alamar muara sianido saluhut aka suku-sukun ni sisiani Yohanes padidi tu ibana didok di ayat 22 songonon. Tiki di bongoti Yesus luak Judea rap dohot aka sisianai mian jalo nasida disi laos di patupa Yesus ma disi padidion. Di tempat na berbeda mesek dohot do si Yohanes patupaon padidion di enon mardonokon huta salim. Odo baken gabi tubuh suku-sukun di natorop marnida kana masa gabi tubuh perdebatan di tonga-tongan yang kana toropi. Masa gabi arung dua padidion. Masa mendidikon Yesus nandi didini si Yohanes si. Jala dia do parasinga padidion na pinatupan ni Yesus dohot na pinatupan ni si Yohanes si. Gabi tubuh di bagasan rohani kasisian ni si Yohanes. Siapakah yang lebih besar?
Isedo na ubalga. Yesus kah? Atau Yohanes? Alai amanginang siano dobono taida tersongo dia karakter ni si Yohanes padidi. Dada gak bisa daon manang sada celah dibuat nasida. Bukan menjadi salah satu celah yang didapatkan oleh Yohanes untuk meninggikan dirinya. Justru di ayat napa 20 onopon didok ibana. Guru nami halak ina ro tujolom di iparni ayat Jordan. Nahina tidak komi ido madidikon nuaing. Gabe salukut halak ro mandapoton ibana. Amanginang sian alu-alu ni nasida memang tu si Yohanes padidi ima dia kasih sianna. Seolah-olah Yesus mencari kesempatan dalam kesempitan. Seolah-olah Yesus ingin mengambil popularitas Yohanes. Ala saluhut halak roman dapoton Yesus. Jala anggo di rohani deba. Si Yohanes itu Kristusi. Tarida do memang sian ulauna terlebih. Jika kita melihat dalam perjalanan Yohanes, Bapak Ibu Saudara, sebenarnya bisa saja dia membuat orang-orang tertarik kepadanya karena semua pengajaran dan tindakannya. Alai ima pangatusion niya kanatoropi tarlumobi gogo niya ka pengaruh ilmu-ilmu gnostik manang pengetahuan na menghantui mereka yang mempengaruhi mereka sehingga ada anggapan yang demikian. Alai taida di bagasan trupukon Yohanes tidak melihat hal itu menjadi suatu kesempatan untuk membesarkan namanya. Justru Yohanes menjelaskan siapa itu Yesus dan bagaimana seharusnya murid-muridnya mengimani Mesias yang datang ke dunia. Tegas didokon ibana amanginang di ayat 20 lalu didok songonon. Hamusa diri do sitidangiku di nahudok dada au Kristusi nasi nuru do au patu jolona. Jala di ayat na patolu puluhon didokon ibana yang go ibana patut lam gadda lam moruma anggo au. Hurian itu kata memang Omataida sian trupukon atik bokado dan piga bina berjiwa besar seperti Yohanes mana tidak harus orang ingin memuji dia terlalu di partikian sonario nunga masa di Matius 24 ayat 5 songonan didokna ailando naroso got manoluk guaru akana madok audo Kristusi gabe torok malilu bahenon ni nasida. Artinya lungalam bodang manang adong pajongjong dirina melebihi Tuhan. Terlebih di kehidupan kita saat ini banyaknya nabi-nabi palsu yang menganggap dirinya melebihi Tuhan. Tetapi di dalam firman kita saat ini, di dalam khotbah kita pada minggu ini dikatakan justru naubalgas yang salut nai ima Tuhan debatado. Di ayat 30 takas didokon yang go ibana do patut lam gada lam moruma yang go au. Damang dainang nanya holongan di bagasan Kristus Yesus sonima nang dihita nueng ikom manian ubalga Tuhani siak kita jala ikut Tuhani do nanahen si barita honota dada dirita. Kita juga harus memiliki kerendahan hati seperti yang dimiliki oleh Yohanes. Aladung di Papua si Yohanes isedo ibana di hati dakon ibana ma isedo Yesus nani ni dinai di iparnya Jordani jalan apa tupa padidion di luar Judiai songon nani idani nasidai. Alani amanginang noeng saat meta diturpukta sadarion
Ima di Yohanes 3 ayat 31 sahat 36. Nanay mga lehot tu kita parsiajaran, mga lehot tu kita tona, mga lehot tu kita poda, ima naman dokon. Hapor seay jala oloy matukan Jesus. Puasa di dok songoni, taida ma di bagasan turpukon na parjolo di dok di ayat 31. Narosian gijangi do mangatasi saluhutna. Narosian tanoon, ima sian tanoon. Jala akan asian tanoon do di hataun. Ia berasal dari atas, dari surga, maka ia harus menjadi yang paling atas, di atas segala galanya. Artinya di dalam kehidupan kita saat ini, yang menjadi salah satu sumber yang utama dan terutama narumikot ima nama kaporsiai Yesus Kristus nagabe ujahan di bagasan parngolota dada mabahin akka sumber-sumber na asing marasi kondebata di bagasan parngolota sigano pari. Ala namang inang at tarodo hira-hira persoalat tuhita. Jika kita diperhadapkan Kristus adalah sumber utama dan yang paling utama, kita yakin sebenarnya sesungguhnya Tuhan itu ada, kuasanya ada, hagogoon na adong di portibion, hawason na adong di portibion, bahkan dia adalah juru selamat manusia. Alai ketika diperhadapkan dengan permasalahan hidup, kita meragukannya dengan cara kita berpikir, ujung-ujungnya tidak yakin. Jika di ayat 31 dikatakan Kristus menjadi sumber yang utama, Kristus dona ikon nagabe sada ujakan di bagasan parngulota, molo tahapor siai di bata ama anak doktor di porbadia, tetapi terkadang kita diperhadapkan dengan salah satu hal yang membuat kita terkadang tidak menempatkan Kristus yang utama di dalam kehidupan kita. Ima molo diado pun tu permasalahan hidup nadong di parngulota sigano pari. Dan tidak sedikit orang yang percaya kepada Yesus bukan karena percaya sesungguhnya secara iman, tetapi bagaimana termotivasi karena berkat-berkatnya, karena berbagai macam pasu-pasu nani lehonna. Tetapi yang menjadi salah satu hal yang dilupakan adalah, yang satu hal yang tidak diingat adalah bagaimana yang memberi, bagaimana sumber, bagaimana yang memberikan. Seolah-olah karya yang diberikan lebih penting daripada sumber yang memberikan. Alai di ayat 31 amang inang di dokodo narosian gijangido mengatasi salukut. Nah, oleh karena itu jadikan Kristus menjadi sumber yang utama dan yang paling utama di dalam kehidupan kita sehari-hari. Namak kaporsiai akka sumber naboy mabahin ragam ni haliluon tu bagasan derita. Banyak orang saat ini amanginang urian itu kata lebih porseado molo adong di bagasan parngoluan. Nah, masih mempercayai kepercayaan bagaimana dia masih menggantungkan dirinya manang makaporsiai, manang mengimani sian akka gana-ganaan. Manang adong dotong jolma nama kaporsiai bahkan lebih percaya terhadap apa yang dikatakan orang. Nanidok ni jolma. Dan dia menomorduakan seolah-olah perkataan yang dikatakan itu manang nanidok ni dongan nei gabi sada pegangan di bagasan parngoluonna. Artinya menjadikan sumber yang lain bukan Kristus alai di bagasan turpukon di ayat 31 amang inang naing manian pabotohot tuhita. Jikalau kita hidup di dalam dunia ini
molo makaporsia ibana totong mabahin Kristus nagabi ujahan, jadikan Kristus yang menjadi utama dan terutama di dalam kehidupan kita. Dungi mamuse di ayat 32 di dok. Di hati dakon narosian banua gijangido nani idana dohot na binigina gabi dangadong na majakon nahi nati dakon nai. Kehadiran Kristus adalah menyaksikan maka tidakon kebenaran yang dilihatnya dan didengarnya dari Sang Bapa. Alani napaduakon naboy taida di bagasan turpukta sadarion amanginang. Bagaimana Kristus menyaksikan, menyingkapkan segala kebenaran yang dari pada Allah. Maka memberi diri kepada Kristus, dengan demikian kita mengalami kebenaran dan kesaksian yang dinyatakan di dalam Yesus. Jala odona di patorang sangat tu ayat 30 ima dihalak nama jakon nahi natidakon nai ido sumahapon babua persitong debata. Oleh karena itu napadua akon nataida di bagasan terpukon. Kristus sudah menyaksikan, tergantung bagaimana kita saat ini juga memberikan kesaksian, bahkan maka tidakon natutu jala parsitong do debata di bagasan parangulota. Hurian itu ata damang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Laos napatuluhon naboy taida di bagasan turpukon. Marhadumumon tumingguta sadarion. Di topik mingguta sadarion ima di minggu Trinitatison. Di topik namadok disuruh debata do anakna jala di pasar khodo todina. Di ayat 34 taridama Allah Sang Tritunggal, bagaimana siapa yang diutus Allah, dialah yang menyampaikan firman Allah, karena Allah mengaruniakan rohnya dengan tidak terbatas. Bapa yang menjadi sumber, anak yang melihat dan mendengar, Roh Kudus yang kemudian diutus untuk membuat kita mengerti, untuk membuat kita menerima, dan untuk membuat kita dapat menghidupi segala karya Allah di dalam kehidupan kita. Itu bagian di ayat 34 di dokon. Aina sinuru ni debata ido makatahon akahatan di debata. Aidang merpanuhatan ibana mangalehon trodii. Kehidupan, bagaimana Bapa menjadi sumber, bagaimana anak-anak yang melihat dan mendengar, dan Roh Kudus yang kemudian diutus untuk membuat kita mengerti dan menerima serta menghidupi semua itu. Alani doa manginang hurian itu kata damang dainang na di bagasan guar itu kata Yesus Kristus di bagasan minggon mardalan mahita di minggu Trinitatis sahatan non tu minggu naneng roh jala napabotohon takas do depatatai sitolusada. Memang banyak yang memperdebatkan taringot tu Trinitatis jala taringot tu hasi tolusada ni debata. Alaya manginang nalawi daota anggosian pikirata ha pikirata memang dang terpikir hita taringot tu si. Alani di bagasan turpukon dipaingot asa unang mangasahon pikiran laho majalo dohot mangatusi taringot tu hasi tolusadaon ni debata ima amna doktor di por badia. Ay di Yohanes 30 ayat 30 sadape di dok dong. Sinurat peon asa perseahamu di Yesus Kristus anak ni debata ala debata dang terpikiratai. Oleh karena itu
di bagasan turpukta sadarion terlumobi di topik ni mingguta di minggu Trinitatis on. Dada holan markites yang pikirata dinalako mga tusi dikasih tolu sadaun ni debata alay na yung pangongotok kita na yung mga jarot tu kita ganup songo dia do halak na makaporsiyay Jesus kita halak na makaporsiyay debata dokot na nilehon na to di porbadia tu kita ganup bagaimana kita mengimani di dalam kehidupan kita sehari-hari. Alanido di ujungna di ayat 36 di dok songonom. Naong dapotan hanguluan na sa leleng na do na makaporsiyay anagi. Asa hita aka amanginang dia kahita na porsiya di Tuhan Yesus. Nang bongot do hita tuhanguluan na sa leleng na. Alay ido silulota di parnguluaton. Imaaka na manotong nama. Dang naulo salpui. Jala ikon ingotot tado. Ang gua kana salpi nalaw salpudoy. Tersongon isarana di hamoraon. Dia kahabuiyon. Dia kahaporsuon na tadopi nuaingon. Dia kasalukut akan adong parukilo di hita ganup. Nang pe di bagasan akka hamaulon ni ragam ni permasalahan hidup pe alay di dok di son hola sadado na hot manotong rodi salelek ni lelengna ima holong ni rohani di bata nagabe holong ni rohata jadi hapataran hanguluan na saleleng ni lelengna na pinatupa ni debata ama anak dohotor di perbadia ima holong ni roha jala diudut nei mara lo sianima musek didok alay na so mangului anaki dang idaun ni hanguluan sainamian do tahe rimas ni debata di ibana alani amanginang markita turpukta di minggu ta sadarion di minggu Trinitatis on. Jamat ikon idaotta. Hata na somangoloi di ayat 30 onomi marlapatan ikon uduk kita tu hatana. Ikon uduk kita tu bodana. Ikon uduk kita tu pangajarionna. Ikon uduk kita tu tonana. Asa boy tau kaprohata asa gabe parmianan ni debata rohata ganup marsada-sada asa diukap debata sia-sia di banuki jang itu bagasan dirita dang beholan pangatusiota dang beholan bernida hapikirota dang beholan mangasakon pikirata laho makaporsiai ibana alai marhite pangatusion nasian debata, nasian tordina, nasian Tuhan Yesus gabe tatu sima hatana, tatu sima ulauna, tatu sima na pinatupana. Jala saat mahita songon na didok di ayat 30 nomi ay nadapotan hangoluan na saleleng ni leleng na do kita. Atong amanginang tajalo-jala taha porsiai mai jala nang porsia kita di Tuhan Yesus Kristus dipargugui to di porbadia asa tajakon holong ni roha ni debatai kita. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua kijam. Mulai itu Tuhan dipasahat nasa rohanami tuadopan. Di bagasan permingguan nami sadarion. Dinaung di gigi kami hatam nabadiyay. Na mangajar kotu kami. Na mamudah kotu kami. Jala napaboto kotu kami. Asa totong makaporsiyay ho makaporsiyay di bata ama anak dokotor di porbadia di bagasan parnguluan nani dadaholan mangasakon pikiran
Ale totong mania Tuhan di bagasan hapor siau ni boilam hot hapor siau nai maka porsiau asa salukut nai marhite hasi tolusa daun ni di bata boy dipakilala kami di bagasan parnguluan nami sigano pare na dilekod do tu kami akka hakipason ng gajang ni umur na dilekod do tu kami hagugu jala dilekod tu kami Tuhan tod di porbadia umbain boy kami mangulahon salukut angka ulaw nami sigano pare anggia matotong Tuhan di bagasan hapor siaw kami jala di bagasan uduk dohok serap ni roha Tuhan laho patupakon hat asa boy marurat marparbue di bagasan parnguluan nami sigano pare ale Tuhan perlinggan basa mual ni hamaluma di bagasan permingguan nami sadarion totong do di bawah kami di bagasan tangyang nami Tuhan di salukut ruas jala molotungpe di bagasan tikion di bagasan sahito secara khusus Tuhan ruas Ima Amang Ependi Pardidi atau Rasti Dokter Virtual Pardidi Nanuang tongon di bagasan rumah sakit na sedang koma hodo Tuhan mual di hamalum mual di hahipaso salukut akan na mengubati amanami Tuhan para medis ng dokter na menangani homa na mga lehon bisuk tunasida asa boy Tuhan mga lehon salukut na boy pinatupan ni nasida asa marhamalumon Tuhan amanami asa di bagasan salukut akka pangubation nape mulutung pegale di pamatang na nuaingon salukut na daging ng tod din amanami Tuhan di pasahat hami ma tubagasan tanganmu homa na mga lehon di akka malum homa na mga lehon hahipaso jalaw homa na mga ramoti tod di dokot pamatang ni amanami Tuhan sangsong di akka keluarga pe ho na mga lehon di akka na boy Tuhan mabahin na sida tugu marhapor siyaw asa di bagasan pakirimon na mangulu mangido di akka keluarga asa di bagasan hamalumot Tuhan dilehok ko tu amanami lehod di akka kesabaran lehod di akka saluhut ketekunan dinalaho marawat amanami atong Tuhan di bagasan tanganmu ma di pasaat hami daging nanto dinang saluhut parsaiton ni amanami song ni Tuhan di saluhut ruas ni huriam penasubo di bar kami sada-sada di bagasan tangyang nami dotong Tuhan di pasat kami ulaw nasida na maragang di akka perkantoran di akka pertiga-tigaan di akka salukut na maragam ni ulaw na nang di akka dakdanak sikola minggu na yang tongon di bagasan parsikola asa di ulaw na maragami Tuhan di ruas di uriam ho na marmudu-mudu marhite de bata ama anak dohotor di porbadia Tuhan buy kami mangulakon salukut ulaw nami terlumobi Tuhan dinalako pasangapon guarmo nabadiyay atong Tuhan saluhut di akra program rencana kerja di naadong di HKBP sopo surongon di pasahat kami matubagasan tanganmu saya homa napatuluson sakap sangsong dito kan nang di bagasan parmingguan namyon di bagasan tangyang nami do dibuat kami natung Tuhan apala detikyon dang marna marujung ima pendin COVID 10 atong Tuhan domos do kami martangin to asaho na mga ramoti kami kan padahal misya na sahiti Tuhan terlumubi di akka nanuwaing gali pamatang ni ala ni sahiti lehon matu nasida hahipason asa marhahipason Tuhan tujuluan niari boy totong Tuhan
marsaur do tami boy totong menguji pasangapon guarmu tu joloan ni Arion atong Tuhan di bagasan tanganmu mah pasangat kami saluput tangiang dohot pangiduan nami holan mangasaon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang kami tuho amin. Mari di mahita sian buket de nomor 504 ayat 1 dot ayat 2 lasu someta bapung pilihan sada A sada B dot pilihan number 2. Tatangyak koma pilihatta ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salut leho na denggan do na saulibasa na mauliutus hubasahat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho sai jalo may gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasiak kami pilihanon pati puluh na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami godang silih-lehomi tuhami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanane namin na di Banua Gijang, say binarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaor songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, aunang hami togio tu bangujunan, balua mahami sian pangago.
manusia Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asir marohana midahita di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasaorhon madamena tutut ditabe. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita sudina akadamang dainang.
Jesus
Saluhut betang hilap